Kasih bu salero. Salero diperbanyak, guys. Salero. Apo wik. Ko nasi tu silam tas. Kok tolok ado ya. Ndak ado talado lai deh. Ndak ado talado lai deh. Bocor ni. Bukan ado batang bocor eh, je. Kan ado 3 inci. Wah, pasang. Ceng. Pas, bah. Iya, iya, Bang, kau jauh lu. Eh, kau jauh ya. Tu film ya. Nente tu. Iko deh. Sama lomang. Lomang maluo. Biaso sawah di tu. Tahu. Kapok ah. Panakuik namo tu. Panakuik. Ah, ko sangkuik dak panakuik deh. Oh, lihat. Wah, wah, wah. Bang Tuber, di mana kita berburu hari ini? Hari ini kita berburu di Lundang. Di Lundang. Bintau. Sahan buruan basoso. Dapek mamancak, wah. Lah, ni. Oh, saya itu je. Oh, pening sekali ya. Lah, lah, lah. Sama Zulkifli. Kok kalau mambaleh komen wang dalam hati, walau komen wang dek aja. Iya. Ado yang teh, ah. Dibaleh komen. Masuk lah ni, apa, YouTube ni. Dari dalam hati baleh komen wang dek aja. Lah den baleh aja yang dalam hati den ji. Kawan madi ya. Pernah balik saya ni. Baco ndak pandai emang. Ada yang baco ndak pandai bang. Iya. Baleh tapi dalam hati. Bersama Anto. Kena urusan dia orang teleponnya lah. Anto Sariak. Aku. Tombok. Cubolah caliak tu tombok tu. Lagi kangkang lah, kenek kangkang. Ada lah mati. Bisa lari ganti warna, ada lah ganti lah warna. Oh, iya lah ganti ning kumbang sih. Dah ini. Hitam dah, eh. Hah? Hitam dah, umai. Bersama anak gadis jualan. Masuklah kamera stek tu. Masuk kamera stek tu, ah, bilang main tangan awak mangaleh ke. Sorang nek lu. Ah, yang batahu. Baliak apa tu? Ya. Panjang. Jangan balopek. Kata Cik Lokang. Hah? Kau lanjua ke? Hah. Mungkin nak kau lanjua deh dia. Warbi Sumbar, mantap. Ah, foto nak lewat je lu. Nah, kita mau makan lopek Bugi. Bagi, iya, banyak. Nah.